S'approcha gentiment, mais la grenouille lui dit, sans se montrer, « Non, non, ne me regarde pas, j'ai trop honte !» Verdi ne put masquer sa surprise. « Mais de quoi donc as-tu honte ?» dit-il enfin. La grenouille sortit timidement des fourrés et baissa la tête. La lumière du jour dévoila à Verdi la raison de la honte qu'elle ressentait. Cette rainette si mignonne n'était pas verte comme les autres spécimens de son espèce, mais grise. « Tu comprends maintenant ?» dit-elle en baissant toujours les yeux. Verdi, en la découvrant, connut une telle surprise qu'il ne put s'empêcher de rire comme jamais il n'avait ri de sa vie. En vérité, il ressentait un bonheur immense. Mais lorsque la grenouille entendit ce rire tonitruant de Verdi s'élever dans la forêt du Bois-le-Prêtre, elle crut qu'il se moquait d'elle et releva la tête, rouge de colère. Elle comprit aussitôt la raison de ce rire, et sa colère retomba comme une cascade d'eau qu'une immense main aurait retenue. « Tu veux dire que toi aussi ?» « Oui, répondit Verdi en retrouvant son calme. « Moi non plus, je ne suis pas né avec la bonne couleur de peau, celle de mon espèce. Toi, tu possèdes la couleur qui aurait dû être la mienne, et moi je suis vert comme ceux de ton espèce. » « C'est comme si... » répondit Grisi, mais elle ne put finir sa phrase, l'émotion était trop forte. « Comme si on se complétait peut-être, tenta Verdi. « C'est ça, c'est comme si on se complétait, répéta Grisi. Et un joli sourire se posa sur son visage. Elle courut jusqu'à Verdi et grimpa de nouveau sur sa grosse tête d'éléphant vert. « J'ai un peu de gris sur moi maintenant, » dit Verdi tout sourire. « Et je t'offre tout mon vert. Oh, je l'accepte volontiers, » répondit Grisi. « Où allons-nous maintenant » demanda Verdi. Grisi réfléchit une seconde, puis répondit qu'elle aimerait retrouver ses parents, ses frères et sœurs, et leur demander s'ils seraient d'accord pour qu'elle retourne vivre avec eux. Elle expliqua qu'elle était partie sur un coup de tête, trop malheureuse d'être différente, mais que tous les membres de sa famille, qui étaient tous, eux, de couleur verte, lui manquaient terriblement. Verdi la conduisit donc jusqu'à eux, et il pleura de joie lorsque cette famille de rainettes fut réunie. La différence de l'une d'elles ne comptait pas pour les autres. Ils s'aimaient tous d'un amour véritable, et ils rappelèrent à Verdi cet amour qu'il partageait jadis avec ses parents. Le père de Grisi remercia Verdi de leur avoir ramené leur fille chérie, et lui proposa de rester avec eux. « Nous pourrions nous promener sur ton dos » ajouta Grisi. « Nous tous ? Tu aurais juste un peu plus de vert sur la tête. » Tous rirent de bon cœur, et Verdi marcha dans la forêt du Bois-le-Prêtre, avec toute une famille de rainettes sur la tête, qui constituaient pour lui autant de nouveaux amis. Eh bien, merci beaucoup, merci de votre attention. Je vous en lirai un autre vers 16h30.